Гӕдиаты Цомахъы номыл уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджыты тыхсын кӕны сӕ хӕдзары пъадвалы уавӕр. Ныр сын дыууӕ къуырийы дӕргъы донӕй дзаг у. Уый аххосӕй фатертӕм цӕуы ӕвзӕр тӕф, уыимӕ ма фыццӕгӕм уӕладзыг дӕр уымӕл кӕны. Ахӕм уавӕр цӕмӕ сӕвзӕрд, уый базонынмӕ бынатмӕ ацыд не сфӕлдыстадон къорд. Ӕвзӕр тӕф ӕмӕ хъуына къултӕ. Дыууӕ къуырийӕ фылдӕр Гӕдиаты Цомахъы номыл уынджы ӕхсайӕм хӕдзары пъадвал донӕй дзаг у. Вячеслав Родионов иннӕ цӕрджытӕй фылдӕр хъыгдард баййӕфта, уымӕн ӕмӕ йӕ фатер ис фыццӕгӕм уӕладзыджы. На протяжении двух Дыууӕ къуырийы дӕргъы нӕ пъадвал уазал донӕй дзаг у. Цӕрджыты ӕмхӕларадмӕ дӕр ӕххуысагур бацыдыстӕм. Дзуапп нын радтой, фарста ӕнӕводоканалӕй аиуварс кӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ. Уым та нын загътой, разамындӕттӕг компани хъуамӕ кӕй бадӕтта курдиат аварийы фӕдыл. Фарста абонмӕ дӕр иуварсгонд нӕма ӕрцыд. Техникон службӕйы сӕйраг специалист Нартыхъты Ботазы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уавӕр сывзӕрд зӕронд хӕтӕлты аххосӕй. Фӕндзай азӕй фылдӕр ивд нӕ уыдысты. Дожди же были сильные. Тӕрккъӕвдатӕ уыди, ӕмӕ афтӕ хъуыды кодтам, зӕгъгӕ, ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ сты. Фӕлӕ уый фӕстӕ пъадвалмӕ куы ныццыдтӕн, уӕд цы уынӕр фехъуыстон. Дыккаг хатт та йӕ бамбӕрстон, къӕвдайы тыххӕй кӕй нӕ у донӕй дзаг пъадвал. Ис нӕм хӕтӕл 28 метры дӕргъӕн, баивын ӕй хъӕуы. Нӕхи хъарутӕ йӕ раивын нӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕ къӕбӕлыл 40 азы цӕуы, ӕвналын ӕм тӕссаг у. Хӕдзары пъадвал донӕй кӕй байдзаг, уый водоканалы куыстуат базыдта хӕрзӕрӕджы. Ныридӕгӕн сарӕзтой куыстыты пълан. Фыццаджыдӕр уал дон сӕрмагонд техникӕйы руаджы сцъирдзысты. Уый фӕстӕ та дондзӕуӕн хӕтӕл сӕхгӕндзысты, цӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕной. Мы уже созвонились, договорились. Нӕ специалисттӕ бынатмӕ ацӕудзысты. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ бакӕнӕм цӕрджыты ӕмхӕларадимӕ иумӕйагӕй. Ӕнӕмӕнг аиуварс кӕндзыстӕм авари, цӕрджыты ӕмхӕларад нӕ куы нӕ къуылымпытӕ кӕна, уӕд. Алчидӕр нӕ хъуамӕ йӕхи куыст бакӕна. Цӕрджыты ӕмхӕларады минӕвӕрттӕ ӕмӕ водоканалы инженерты ныхӕстӕм гӕсгӕ пъадвалы фарстайыл бакусдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Хъуастауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.